penumpang, kita segera tiba di Indonesia. Aku ingin memancing di laut. Ada banyak ikan di sini. Ayo kita mulai memancing. Ikan sudah ada di kayu. Ketuklah untuk menariknya. Kamu harus terus mengetuk untuk menangkap ikan. Ada ikan di sekitar sini. Ayo kita lempar umpannya. Ikan sudah ada di kayu. Ketuklah untuk menariknya.